Good afternoon, dear brothers and sisters. Please kneel for the novena to Saint Padre Pio. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Beloved Saint Pio of Pietrelcina, you had the signs of the passion of our Lord Jesus Christ on your body. You carried this stigma for everyone, enduring both the physical and mental sufferings that racked your soul and body in a continual sacrifice. We beg you to pray for us so that we will be able to accept both the little and the larger crosses we too must bear during our life on earth, and to offer these sufferings to God, assuring us a place with Him in eternal life. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever will be. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, He will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Holy Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever will be, forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever will be. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother, and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary,
Saint Joseph, foster father of Jesus. Pray for us. Prayer through the intercession of Saint Pio Pietrelcina. Dear God, you generously blessed your servant Saint Pio Pietrelcina with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of Amen. Please stand. Let us pray. O God, you gave Saint Pio Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever will be. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel for the litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations,
because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone. Your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity, dear Jesus. Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Pamibi na po niya to an oratio imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitas miyan sa mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabotan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit tulikan sa mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos sa labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namamutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Sanudas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Ma, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ang mga intensyones po kan sa tong Santa Misa ngunyan na yon mga minasunod. Misa, pasasalamat, dolot ni Eleanor Milan, Leticia Tolarba, Maria Victoria T. Lacra. Mga special na intensyon, for healing and fast recovery, dolot ni Rowena Bulalakaw, for guidance and protection to Emiana T. Lacra, dolot ni Maria Victoria T. Lacra. For the birthday of Bevin Sales, dolot kan Sales family. For August PNLE 2026, dolot ni Leo Degario G. Narzoles Jr. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, kay Emmanuel, dolot kan Esquivel family. Kay Bevin, dolot kan Sales family. Kay Lilia Mark Philip, death anniversary, dolot kan Mangampo family. Para kay Darius, dolot kan Lawenco, Manila family. Sa kalag ni Artemio, Raul, Azucena, Simplicia, Felix, Romeo, Chodolfo, asin for all souls, dolot ni Jing Batalier. Para kay Vilma, Oscar, dolot ni Maria Victoria T. Lacra. Asin para kay Mark Jim, dolot ni Kan Alcoy family. Banwaan ng Diyos, matindog na po ang gabos sa sinsarabay niya itong awiton, ang awit sa pagpuon.
Ama, sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. grasya, sing katuninungan ni Kristo, kagurang nantan, pagkamot kan Diyos, sin pakisumaro, ang Espiritu Santo, mapas sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, untans to mga kasalan, tangan ni magkani ko kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pahibis kaguranan tang Diyos. Mahirap man lugod sa tuwan, Diyos na makakaman, asin pagkapatawadan sa tao mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita, kagurangnan, magkaigwalagod kami, kandanay na takot asin pagkamot sa banal mungaran, tadai ka nanggad nagkulang sa imong pangataman, sa mga pinatugmad mo, sa imong pagkamuot. Uli kay Kristo kagurangnan niya mo sa imong aki, kay ba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Himateon po niya to, an enot na babasahon. Ginuno sa ikaduwang libro ni mga hade, sa ikasampulong bulan kan ikasiyam na taon nin paghade na Sedeciyas, ikasampulong aldaw nin bulan, si Nabucodonosor, hade nin Babilonia, kaiba ang bilog niyang hukbo, nagabot tanganing labanan ang Jerusalem. Pinalibutan ninda ang syudad asin nagibo nin mga tingtsera sa palibot. Pinalibutan ang syudad sagkod sa ikakagsarong taon kan hadeng sa Sedeciyas. Sa ikasyam na aldaw kan ikaapat na bulan, ang banwaan inabtan nin makuring gutom, asin dainanin kakanon ang mga tawo. Kan malaog na ang syudad, ang hade asin sa iyang mga soldados, nagdurulag pagkabanggi, nag-agi sa pintuan na nasa pagultanan nin duwang paril, harani sa tatamnan kan hade. Ninhuli ta ang syudad na palibutan kan mga Kaldeyo, nagpasiring sinda sa Arabia. Alagad ang hade, linamag kan mga Kaldeyo, asin inabot sa lantad na harani sa Jericho, binayaan kan sa iyang hukbo. Dinakop ang hade asin dinara sa Ribla, duman inatubang sa hade nin Babilonia, na nagtaon nin silot sa iya. Pinagadan ang mga aki na Sedeciyas duman sa atubang nin sa iyang mga mata, dangan binuta sa Sedeciyas, ginapos asin dinara sa Babilonia. Sa ikapitong aldaw kanikalimang bulan, ikakagsiyam na taon ni Nabucodonosor, hade nin Babilonia, sinabos sa Radan, kapitan kan mga bantay, nagduman sa Jerusalem bilang sinugo kan hade nin Babilonia.
Sinulo niya ang templo nin kagurangnan, an harong kan hade, asin ang gabos na harong sa Jerusalem. Ang mga paril sa palibot kan Jerusalem, ginaraba kan mga soldados na kaiba kan kapitan nin bantay. Ang mga tao na natada sa syudad, idtuman na mga nakisumaro sa hade nin Babilonia, ang gabos binihag ni Nabosaradan, kapitan kan bantay. Alagad nagkapirang mga dukha kan runa, iwinalat ni Nabosaradan, tanganing atamanon ang mga ubasan, asin ang mga uma. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. ang dila ko maputol kung ako maglingaw sa imo. Ang dila ko maputol kung ako maglingaw sa imo. Sa pangpang kan mga salog nin Babilonia, kami nagturukaw asin nagtarangis. Kan samuyang marumduman ang Jerusalem, duman sa mga kahoy na sipres, isinabit mi ang samong mga arpa. Ang dila ko maputol kung ako maglingaw sa imo. Mga awit hinagad kan mga nakabihag sa mo, sinadol kami kan mga nagpasakit sa mo na magugma. Awitan nindo kami kan mga awit sa Sion, ulay ninda. Ang dila ko maputol kung ako maglingaw sa imo. Paano kaming makapag-awit sa kagurangnan, mantang kami mga dayuhan sa ibang daga, kung ako makalingaw sa imo, O Jerusalem, magluyos lugod ang tuo kong kamot. Ang dila ko maputol kung ako maglingaw sa imo. Ang dila ko dumukot sa sakong ngaragngag, kunday ako makaromdom sa imo, kunday ko paurugon ang Jerusalem sa sakuyang kaugmahan. Ang dila ko maputol kung ako maglingaw sa imo. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Paglugsot hali sa bukid, sinunod si Jesus nin kadakol ng mga tao. Sarong daoto nagrani kay Jesus sin nakimahera. Kagurangnan, kun buot mo, malilinigan mo ako. Hinunat ni Jesus sa iyang kamot. Binutan ang daoton sin sinabihan, buot ko, malinigan ka. Asin tolos man sana nalinigan ang kandaot. Si Jesus nagsabi sa iya, day mo ini pag-usip sa kisay man. Alagad magduman ka sa padi, asin magtao ka ni dolot, susog sa ipinagbot ni Moises. Nganing patutuhanan ninda na naumayan ka na. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ang pagparay ni Jesus sa sarong daoton, asin mga iba pang similar na mga pagpaumay, sarong tanda na ang kingdom of God, paghahadi kang Diyos, nagdatong na. Dito lita, si Jesus, igwa man ay sarong title na pigapod Mesiyas, yun ni ang hahalat kan mga Hudiyo na sa pagabot kay ni mamawaraan sa indang mga inagrangay, sa indang mga namamatean,
Kasi inurog na itong mga pagsakop ng mga ibang bansa sa inda. Kung napansin ta, several days na, ang mga pagbasa, piriming itong pagibaglaban kang Israel, duman sa nagkapirang mga bansa na nakapalibot sa inda. Natapo ini. Dinulita, inibagang mga bansang ini, kinuroang man sa kang kagurangnan, asin tinao sa Israel. Ika man daw agawan kidaga, kunday ka balos. But during that time, tayo mo inipigiling, no? Kasaalan kang Diyos. Tas siya Diyos. Naaraman niya kung ano ang maray. Or maybe, God also wanted for the non-Israeli countries na orog na makapangyarihan ang Diyos kan Israel. Kasi may karapatan na maging Diyos kang gabos na bansa. Kasi yun ang supposed to be purpose kung nata pinili ang Israel. Alagad, aramtaman na they failed in this mission. Taday ni napiga ako ang hadi o ang aki kan Diyos na si Jesucristo bilang Mesiyas. So, sabi baga digdi, napakatapos maparahay itong daoton, itong may leprosy o may leproso, sabi ni Jesus, i-ano mo ini, i-sekreto, dahil mo pagsabihin sa iba. Ninulitan sa pagpaumay, pagbulong, saro ining tanda kay itong maabot na Mesiyas. So if Jesus can heal the leper or any other sickness during the time, o itong mga may buta, bungog, sinibapa, and many other related miracles, ini po sa mga tanda kang pagiging Mesiya, no? Kang nagigibo kay ini. Alagad, si Jesus, sa buo niya ining i-announce, ninulita ang mga tao, iba-iba ang ideya kan sarong Mesiyas. So, hanggang din nag-aabot so time na magkakapareho silang ideya, magkakaigwanin kariribukan, no? Confusion as to Jesus kung siya managad ang Mesiyas. Kaya naghalat si Jesus na ining sayang gigibuho na Paschal Mystery na yan sayang pagsakit, pagagadan, pagkabuhay liwat, this is the final sign, no? Ang pagiging Mesiya niya. Pero giraray sa natungayan ta sa Ebanghelyo, maski nangyari na po itong pagdulot kang sa diri sa krus, di man giraray sa inako hanggang ngayon, no? Di man piga ako kang Israel. Pero ang importante hindi na itong pigsabi ni Jesus na magpailing sa padi itong nabulong, si Jesus nagsusunod kang mga patakaran sa lumang tipan, no? Lalo na itong libro kang Leviticus. Kung basahon ta ang libro kang Leviticus sa lumang tipan, ang laman kay ni itong mga reglamento sa pagiging priestly people bagang Israel, no? Nagdudulot, kiatang, as in ang Levitico, ang the Levites, iyo po iniso tribo na ang mga tao digdi, iyo ang nagiging padi, the Levite clan, no? Kaya, but sabihin, kung ikaw may helang, kang panahon na ito, lalo ng leprosy, di ka pwede mag-participate sa synagogue. Dumamag kasi din nagsamba o naghihibok yung mga ritual o mga seremonya. If you are sick,
di ka pwedeng mag-participate. Aram ta naman yan. Makakaulakit ka, siyempre, no? So, sagod na may helang ka, you have to stay outside, no? As in, masabi ka, daoton, kung nyaong ka, o may nag-agi sa harani sa imo, tanganing mawarningan sa mga tao na dahil sinda mahawaan, no? So, if the priest certifies na nabulong na siya, mabalik siya sa synagogue. Mabalik siya sa pag-worship. So, yun po itong dahilan kung natata kay Puhan magpailing sa padi. And Jesus respects the tradition, the priestly tradition of the old Israel. Maski nga sa sayang pagdatong, siya ang magiging high priest. Siya ang magiging tunay na padi na sabi sa rong salmo, he is the priest sa linya ni Melchizedek. Nang bot sabiyon, ang Diyos mismo na makapangyarihan, iyo ang nagtatag o nag-institute sa iya na maging halangkaw na padi. So we see in the reading na ang pagdatong ni Jesus bilang padi, bilang Mesiyas, nagpapailing na ang Mesiyas bakoso na tatawan nin material progress ang Israel, kundi magdadara sa Israel kang faithfulness na nalingawan ninda sa Diyos mismo. They have to go back to the Lord, lingawan ang sa indang mga idols, mga Diyos-Diyosan, as in, maging tunay sa pagtubod. This is the same calling for all of us. Kung minsan, naginangani kitang Kristiyano, pero nag-entertain pa kita kiba pang mga sources of power. Ngayon, so nagturubod sa zodiac signs, mga kung ano-ano, horoscope, aramtaman ba ko man yan na totoo as far as our religion is concerned. Kasi iba-iba pang mga pig-entertain na ano yan, mga Diyos-Diyos. Kung hilingunta, hiling mga naglalataw na mga websites tungkol sa glorifying violence, sa yan hali. Alangan naman kay Kristo yan hali. So, kung day tapig sa samba, supigadian kang tunay na katuninungan, tunay na pagkamuot, siyempre naman kita sa opposite. So, makuri, sumasama. So, di nakakapasensya, mabalos, hisa iyan, hisa tanas. So, if we worship Satan, we should be ready to fight. Yan ang kultura. Kaya ito nag-glorify kan violence. Nasabi baga ni Jesus, ang nabubuhay sa espada, magagadan sa espada. Maray, kung nagadan ka, sa grasya ni Diyos. I doubt. Kung nagadan ka sana sa sadiri mong kabutan, dahil man kayo di kabibindisyonan kang mahal na Diyos. In order, sabi ni Kristo, in life and in death, kita nabubuhay kay Kristo. So dahil nagagadan, dahil nabubuhay sa sarili lamang, kundi para sa kapwa, tanganing at Diyos magmaraway. Itinutulot niya mo ang narakusin.
mamibi ka mga tugang, tanganining sa ko, ang sa indong atang, maako man lugod, kan Diyos amang makakaman. Ako on man lugod ken kagurangnan nan atang sa imong mga kamot para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iya ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang sakripisyo nin pakipagulian, asin pag-umaw, asin warasan na kaming dalinigan, kaan gawi na ini, magdulot nin pusong, makapagayagaya sa imo, huliki Kristo, ang sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Itong maninigo asin dapat matano si nakakaligtas, danay si minsan sa nagpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran, siring na ikan kaglalang kan tao, ikamanan, mabuoton na kagbago, huli kanaki imong namumutan. Kaya matano sa nang maglingkod sa imo, ang mga linalang mo gabos, tama sa nang mag-obaw sa imo, ang mga tinubos mo gabos. Asin, saroan pag pusong nagrurukyaw sa imo ang sa imong mga santos. Kaya kami man kaibakan gabos na angheles nagdisilibrar sa imo sa danay ng magayagayang pagpahayag nin pagtubod nagsasabi. Panokan sa imong kamurawayan, sana sa kaitasan, sana sa kaitasan. Alalanan minaligni sa ngaran kan kagurangan, sana sa kaitasan, sana sa kaitasan, sana sa kaitasan. Kagurang naning kanakadan banal, parabot ng gabos ng kabanalan, kaya ni mga atang na mimibig kami, pabanalakan ng buon sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurang na sa Jesucristo, siya na sa lugarin na buot, pinagpasaluiban sa pasyon, nagkuhaning tinapay, sinbagpasalamat, binaakini, asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagpayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabot, sin mag-inom kay ni, tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagaran mo kagurang na, pinapamarita niya mo, pagkabuhay ng liwat, ipinapaya, sa kunay ka magdato. Kaya kami nagrurumdaman sa iyong pagagadan, sa pagkabuhay liwat, nagdodolot sa iyong magagurangnan, kanyang tinapay nin buhay, asing kalis ng kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanig o mong magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami na nag-aarang,
na kami nagpapakinabang kang hawak kasi dugo ni Kristo, pagsararoon ka ng Espiritu Santo, gayong dumakagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Santo Papa si Leon, sa mga obispo si Joel, sin kang kabos na klero, tiring man gayong dumas sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Orog na itong pinapangadji, ginigarumdom sa misang ini, asin ang gabos na gadan. Dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibig kami. Tanganing kaibahan Santa Maria Biri na inakan Diyos, San Jose, sayang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, sin gabos na santos, sa kaitupan nakapagayagaya sa imo. Magkani kong maging kairas kan buhay, daing kasagkoran, mag-umaw asig pamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Yeso Kristo. Huli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, kapag kasarokan Espiritu Santo ang gabos sa kagalangan, sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Tugduan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan banal na kaugalian, ngangahas kita, magsabi, amanyamo, niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatongan kahadean mo, mangyari ang bot mo sa dagaan, siring sa langit. Sa mong kakanon sa araldaw, tao mo sumuya ang unyan, sinpatawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Sinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimiibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan ngat sa iyong pagkaherak, maging dahi nga talingkas sa kasalan, sinmanligtas sa gabos na kapurisawan. Wantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Yeso Kristo. Huli ta sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Kristo kagurangnan kan nagsabi sa mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa Indon, sa kong katuninungan tinatao ko sa Indo. Hare pagilingang sa mga kasalan, kunan pagtubod kan sa imong simbahan. Papagkanay ko asya mapatuninong si magkaburunyog, susug sa imong kabutan, kana nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Toninongan kagurangnan danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo kan tandaan ng katoninongan. Peace be with you. O yan sa itong agurang na Yesu Kristo, ang kodero kan Diyos, paparangan magasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kang kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, halagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumay. Awak ni Kristo. Amen.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Tinapay min buhay, ang sakramento itinusay, sa pagpapanalkan sa imong simbahan. Tandakan hawak mong mahal, tinapay asinara lamang inaako an sa imo awa kasindugo sa pagirumdum ka sa imong kaligtasan asin pagkabahayan kan sa imong kamurayan. Mamimi kita. Kagurangnan kaming binago kan makakanon kan banal na hawak asin mahal na dugo. Namimibi sa iyong pagkaherak. Tanganing an sinisilibrar mi sa danay nakaludokan, makamtan mi sa tunay na pagtubod, duli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mga pasaydo, Asin sa imong espiritu. kan mga intersesyon, pamibi sa Maria na inakang kadigtasan, sin Judas Tadeo, kamo asin mahal sa buhay bendisyonan, sa ngarang kanama, sin Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Dinulutan na, Santa Misa, lakaw kita sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening, Father.